Hercules! Ti napalabas, dimteng da Hercules ken Lakay Herman iti lugar da Lakay Policarpio. Masmasdaaw ti naud-udi gapu iti karkarna nga ar-aramiden ni Hercules. Nakuna ni Lakay Herman a saanda laengen nga ikaskaso ti makitkitada ken ni Hercules. Iti saan a nagbayag, nakarikna ni Hercules iti isasangbay ti napigsa a ginggined. Nadayeg ngarud ti daga, ket adu kadagiti babbalay ti narsuod. Masdaaw dagiti tattao idi makitada a binagkat ni Hercules dagiti nagdadakkel a poste ti balay. Binilin met ni Hercules dagiti tattao nga umadayo kadagiti natumba a babbalay. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Didigra, ditoy dramatayo, Hercules! Umadayokayo kadagiti natumba a babbalay, kakabsat. Amangan no kellaat a marsuod, ket mairamankayo. Tulongandak! Napandagan ti asawak iti poste ti balaymi! Kartengak ti mapan iti ayan ti agpapaarayat. Nagadu a babbalay ti narsuod. Nagadun ti agkidkiddaw iti tulong. Sigurado nga adu ti naisagmak gapu iti napasamak a ginggined. Tulongandakami! Adun ti agpapaarayat. Mangngegko ida nga uray adayoda. Agtignayakon! Kabsat Herman, sadino ti naggapuam? Apay nga itaka laeng a nagparang? Sinapulko ni Hercules, kabsat Policarpio. Sadino ti ayan ni Hercules? Tumultulong kadagiti tattao, kabsat. Adu gayam ti narsuod a babbalay. Ania? Bilin ni Hercules nga agtalinaedtayo laeng ditoy tengnga ti kataltalonan tapno awan ti dakes a mapasamak kadatayo. Wen, kabsat. Awan ti posible a makadangran kadatayo. Unay la ketdin daytoy a napasamak. Ay, sapay la koma, ta saanen nga agginggined. Sapay la koma. Ay, mabiit laeng a. Ta innak agsapul iti mabalintayo a kanen, kabsat. Apay a sika pay laeng ti agsapul iti kanentayo? Adu ti makmakan idiay balaymi. Saan pay a mabalin nga agsublika idiay balayyo, ta amangan no agginggined manen. Kabsat Herman. Ammok ti pangalaak iti taraon, gapu ta nairuamak iti kabakiran. Kasta kadi? Wen, kabsat. Ay, wen, ayan ti asawam ken dagiti annakmo? Addada laeng iti saan unay nga adayo. Agin-inanada, kabsat. Ay, nasayaat ngarud no kasta, kabsat. Agtignayakon, ket agsapulak iti mabalintayo a kanen. Nagirig ti dakkel a balay gapu iti napigsa a ginggined. Napandagan dagiti luganda. Delikadon no matumba dayta dakkel a balay. Aramatek ti kinapigsak tapno maurnosko dayta nagdakkel a balay. Ha? Adda agsangsangit iti saan unay nga adayo. Kartengak ti umasideg kenkuana. Ne. Awan metten diay babai nga agsangsangit itay. Sadino ti napananna? Nakaskasdaaw. Kitkitaek laeng itay ti babai. Ngem awan metten. Amangan no adda laeng iti... Saan a mabalin. Ti angin a limmabas. Presensia ti dakes nga espiritu. Ti ngata babai a nagsangit itay, ket ti nariknak a dakes nga espiritu. Sabali daytoy a mariknak. Nasken ti panagridam. Kalpasan a natulongak itay dagiti napandagan a tattao, kasla adda nangiturong kaniak a mapanak iti daytoy a lugar. Oh, daydiay manen ti angin. No kasta, Nagbalin laengen nga angin diay babai a nagsangit itay. Ania ti kayat a sawen daytoy? Agyamankami iti isasangbayyo ditoy lugarmi, Tata Herman. Adu ti natulongan ni Hercules nga apokoyo. Awan aniamanna, balasangko. Dayta ngamin ti akem ni Hercules, ti tumulong kadagiti tattao. Tata Herman, adda kadi pannakabalin ni Hercules? Ha? Nakitami ti panangbagkatna kadagiti nagdadakkel a poste ti balay. Kasla awan aniamanna ti panangbagkatna kadagiti nagdadakkel a simento. Ay, ti laeng maisungbatko iti saludsodmo, naidumduma a tao ni Hercules. Ania? No kasta, saan ngarud a gagangay a tao ni Hercules. Kasta nga agpayso, barok. Naipasngay a naidumduma ni Hercules. Sigun ken ni Tatang, narikna ni Hercules ti idadateng ti napigsa a ginggined. Pudno dayta, balasangko. Saan la nga ditoy lugaryo ti naapektaran iti ginggined, no di ket adu pay nga ili. Ania? Ngem ditoy lugaryo ti ayan ti sentro ti ginggined. Isu a ditoy ti napananmi ken ni Hercules. Ania? Ay, wen gayam, barok. Divina, balasangko. Adda taraon a naalak itay iti kabakiran. Mangantayon, ta ammok a mabisinkayon. Hay! Hay! Madayeg manen ti daga! Agtugawkayo, ket umadayokayo kadagiti dadakkel a kayo! Ay, agginggined manen! Ania kadin daytoy a mapaspasamak? Dayta ti rumbeng kadakayo a tattao! Ti agbuteng ken adu kadakayo ti matay! Saan nga ammo ni Hercules a siak ti makagapu no apay a nagginggined iti napigsa. Saan la ginggined ti mapasamak, no di ket adu pay a didigra. Kitaek man no kabaelan ni Hercules a salakniban dagiti tattao. Pagay-ayamankayo a tattao! Agginggined pay iti napigsa! Napigsa manen ti ginggined. Mabutbuteng manen dagiti tattao. No agbayag pay daytoy a ginggined, adu ti matay. Nagrengngat ti daga! Ha? Nagrengngat nga agpayso ti daga. Ket adda timpuar nga asuk manipud iti rengngat ti daga. Ammokon ti kabusor. Dakkel ti pakainaigan ditoy ni Reyna Mangmangkik. Talaga a subsubokenna ti pannakabalinko. Ay, tulongandak! Adda maipisok iti rengngat ti daga. Istalek! Uts! Agyamanak iti panangispalmo kaniak. Awan aniamanna. Natalgedkan ditoy nangipanak kenka. Ay, nakaskasdaaw. Kallata nagparangka. Sadino ti naggapuam? Dikan masdaaw. Ti napateg, naispalkan ken patay. Ulitek ti agyaman kenka, kabsat. Agtalinaedka laeng ditoy. Adu pay ti tulongak a tattao. Agyamantayo, nagsardeng manen ti panagdayyeg ti daga. Ay, maulawak payen gapu iti panagdayyeg ti daga. Ay, unayen aya. Ay, sus! Talaga a napigsa daytoy a ginggined. Adu la ketdi ti madangran no agpaut pay. Sigurado dayta. Ha! Kitaenyo! Apay, baket? Ania ti nakitam? Ti nagdakkel a bato iti bantay. Agtulidaen! Ay, sus, delikadon! Agturong ti bato kadagiti babbalay! Ha? Naibatog nga agpayso dayta nagdakkel a bato kadagiti babbalay! Ania ti aramidentayo? Makita koma dagiti tattao ti panagtulid ti dakkel a bato tapno makalisida. Ah! Addaytan ti bato! Delikado! Agtulidan! Agsardeng ti panagtulid ti dakkel a bato. Ay, wen nga agpayso. Ay, ay. Kunak no kanibusananmin ken ni Cardo, Nanang, Tatang. Nairana pay met nga iti ayanmi ti pagturongan ti nagdakkel a bato. Ha? Nay, apay, Cardo? Ania ti nakitam? Kitaenyo a naimbag. Binagkat ni Hercules ti nagdakkel a bato. Ha? Ha? Wen nga agpayso. Nakaskasdaaw. Ay, nagpigsa metten dayta a tao. Kasla 10 a dadakkel a balay ti kadakkel dayta a bato. Ngem nabaelan ni Hercules a bagkaten. Nagrigat a patien daytoy a naimatangantayo. Ipaknik daytoy a bato iti natalged a lugar tapno saan a matulid pay. Hercules! Nimfa, dika umasideg kaniak. Amangan no mapalusposak daytoy a dakkel a bato ket mapandaganka. Ammok a kabaelam a bagkaten dayta, Hercules! Apay nga itaka laeng? Naggapuak kadagiti lugar a naapektaran iti ginggined. Ket ania ti napasamak? Talaga a ditoy a lugar ti kapigsaan ti ginggined. Adu ti narsuot a babbalay. Ala, umadayoka, Nimfa. Natalgeden ditoy a lugar. Ditoyen ti pangidissuak iti daytoy a nagdakkel a bato. Kalpasan a naidissom ti dakkel a bato, nagkakaribuso met dagiti billid. Wen nga agpayso, Nimfa. Sapay la koma ta agtultuloyen ti panagsardeng ti napigsa a ginggined, Hercules. Nimfa, nariknak itay ti presensia ni Reyna Mangmangkik. Ania? Adda nagparang kaniak a babai. Ngem kellaat met laeng a nagpukaw. Kayatmo kadi a sawen nga aramid daytoy ni Reyna Mangmangkik, Hercules? Wen, Nimfa. Masirib a talaga ni Reyna Mangmangkik. Idi damo, diak narikna ti presensiana. Nalabit nga adda laeng iti aglawlaw ni Reyna Mangmangkik, Hercules. Nasken ti panagridam, Nimfa. Iti aniaman nga oras, agparang kaniak ni Reyna Mangmangkik, ket aglabankami. Pannakabalinko pay laeng ti nagtignay, ngem adun ti nadangran a tattao. Kasano la ngatan no siakon a mismo ti napan iti daydiay a lugar? Ti awanan bain a Hercules, nasalaknibanna dagiti tattao. No ania ti ar-aramiden idi ni Encantada Diwan, isu met ti ar-aramiden ita ni Hercules. Tumultulongda kadagiti tattao. Husto ni Encantada Diwan. Dakamin ken ni Hercules ti agkabusor. Saanak nga agkampante, gapu ta napigsa ti kalabanko. Aramatek manen ti pannakabalinko, ket saan laeng a ginggined ti mapasamak! Ay, nagadu ti nadangran, Hercules, apok. Wen ngarud, Apong. Adu ti nadangran gapu iti ginggined. Ay. Hercules! Ay, ay, ay. Agyamankami kenka, Hercules. Ta linapdam ti nagdakkel a bato nga agdisso koma kadagiti babbalay. Inaramidko laeng ti rumbeng, Tata. Napigsaka a tao, Hercules. Maysaka a banwar. Dayawen ken respetuendaka. Tata. Wen gayam. Dimtengen dagiti mangngagas, ket agasanda dagiti nadangran. Dagiti met dadduma, naitaraydan iti kaisitgan a pagagasan. Ay, nasayaat no kasta, Kabsat Policarpio. Nagsardengen ti gingined. Ket sapay la koma, ta saanen a maulit daytoy a pasamak. Rabii unayen. Ngem saan pay a nakaturog dagiti tattao. Wen, Divina, adu pay la kadatayo ti agbutbuteng. Isu a ditoytayo pay la kannag a maturog ita a rabii. Wen, Cardo. Saan a bali, ta adda met dagiti ikamen a mabalintayo a pagiddaan. Ti laeng parikuttayo ita, ket ti mainum a danum. Kasta metten ti taraontayo. Awanen danum a rummuar kadagiti gripo. Isu nga awanen inumentayo a danum. Nasken nga agsapultayo iti ubbog a pagalaantayo iti inumentayo. Mawawtayo amin no awan danum. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Didigra! Ditoy dramatayo, Hercules! Insurat para iti radio ni Isagani Yalong Bullieser, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion, Hercules! Agyamankami iti inkay panagdengngeg.